Halo saudara semua, mohon dukungan untuk buat Tele Plus dengan cara subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya, dan bergabung di langganan kami. Like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Oke, selamat menonton. Lari kan? Tapi den senior ni, lawan-lawan ni. Pandai lah undin-undin paraweh den siko. Kompiang-kompiang makannyo. Cinta ini kadang-kadang tak punya logika. Kadang-kadang tak punya akal. Membuatku. Woi! Ah, lanteh nah kini nampak den lah. Ah, lanteh-lanteh baa lah. Den mareh sen kang nah. Eh, manga den, manga? Iko paraweh den ko. Ko parak den ko. Manga? Dulu wak yo badunsanak lah. Den sajak anak kuciang den tapijak dang, den dak dunsanak dang ini doh. Ko lah, kuah. Ko paraweh ko ado namo ni siko ngah. Oh, jadi mantang-mantang paraweh labek buah kini lah punyo awak se lai. Ko sabanta ko den momosi simpai den, muni simpai den siko den mah. Piang namo ditungnyo. Ha, babuah paraweh ciek, ang lah tibo se siko. Ha, babuah cubadak den, ang punyo ang lah cang. Eh, tu cari-cari, cari gara-gara anak namo nah. Salamo ko pilih den mah bian parak mah. Eh, kini bara lah, bara buah makan lah. Oh, ndak bisa. Ko den punyo. Jan sok-sok punyo awak lah lai. Ado sertifikat rumah nah. Sertifikat paraweh ko ha. Iko pakai SIM, pakai BPKB malah. Eh. Ado STNK paraweh ko mah. Memang paraweh ko samo jo Honda jo oto kah. Jan sambarang-sambarang magegeh alasan awak kah. Itu di Malilung. Ndak ado carito doh, ko paraweh dek lah. Den manunggu urang ka mambali siko lah mah. Den ngalamak-ngalamak awak dulu lah den tibo siko ni lah. Den ndak bisa dah, den nak manjua iko lah. Ha, jan makan lah. Ndak makan baa kah? Punyo den, wah, ha, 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 makan, wah, ha, wah. Ang, kini kok punyo ang lah. Di bawah ko, ah, ang naiak ka ateh ko, ah, kato sandinyo. Yo, kato sandi lai caro lamonyo. Assalamualaikum. Ndak lah den tuka nah. Tu kok bisa naiak di mah? Weh, awak kan ka badunsanak ko. Den kini paraweh lah den aben dari kacik. Iko apak den nanan ko mah. Jan sok-sok master lah kini lai. Dulu lah. Dulu yo badunsanak mah lah. Den sajak tapijak anak kuciang den dah mati ah. Tu lah den anggak ndak dunsanak lah nah. Awak lai dari kuciang mati nah. Den dari parangai kok cok-cok ka iko ko lah, jak dulu den anggak ndak dunsanak mah. Pokoknyo ko paraweh den ko mah. Ha, ko ah. Ang turun siko ko lah, ko punyo den ah. Eh, dulu den tibo siko tadi mah. Turun, turun. Dulu tibo ang bukan berarti punyo ang. Aduh, den ndak ka turun-turun eh. Ah, den ndak ka turun-turun eh. Ancak ang turun. Ah, kau lah. Ah, sini nah. Ah, ancak. Ah, apanya? Kau kin. Ah, bikin. Ko paraweh den, ko den. Nak tantu dah, pai lah pulang, kadi lah, kadi lah kapak sinan. Den ko den kadi lah kapak den ko. Ang caliak lah ndak? Bah, bah. Kau lah. Caliak ko paraweh den ko den. Ah, pai lah kadi kapak sinan, pai lah, pai lah, pai lah ko. Ah, ah. Paraweh den ko mah. Pak! Pak! Duduaklah, Pak, lu. Ma sarawa, Pak, kah? Apak karajo nan rumah ndak sarawa. Dola, Pak. Hah? Si Dola. Manga Dola? Pi nyo ambiak paraweh awak tu dah. Paraweh ni minggu ni ah? Iyo, den kan ka pai ka sinan tadi. Den nampak se den kan, cak den kok munsang atau simpai tadi kan baju merah. Hah? Tu den caliak kin. Kiro Dola tu ngueh-ngueh eh lipo. Yo, bialah, kan banyak buah paraweh tu, itu ang paribu-ribuan. Inyo juanyo ceknyo. Iko ndak ado hak apak ang lai ka den, ceknyo. Apak ang lah ka mati lai, ceknyo. Turun ka apak den, ceknyo. Ha. Tu kan, den maleh ngecek tu, sasak paru-paru jadi kan. Ha. Serius, ang, kan? Ang, ang. Ah, ado pacah-pacah kapalo apak. Apak sia? Apak si Dola tu. Ndak, ceknyo itu di, Pak. Cek lah apak ka mati den, den sakik ati den, den, den bae pulang. Ah, ang kayo bana lah. Ang lain ndak ang adu-adu ado yang jadi den ko. Nyo kecek lah apak ka maambiak-ambiak bini urang. Hah? Tu cek Dola tu, geng. Apak ang bini lapan ceknyo. Tu bini urang nyo ambiak ka sambilan lah ceknyo. Aden bini den lapan pi dapek di jalan sado. Indak ado haknyo mangecek-ngecek den bini den dapek tu. Bini urang ado ambiak, bini sia ado ambiak. Aden emosi apak ang ko deh tu lah. Di ma nyo kini? Nyo, tadi di parak tu. Anta den ka parak tu. Ang tunggu siko. Kama, Pak? Ang tunggu. Jan ambiak-ambiak ladiang, Pak. Den takuik sono, Pak. Weh. Lah, ma yo, di ma yo? Capeklah. Sepetonyo, tunggu ku tepeto. Nyo nah, tepeto. Dayo. Pak, dek nak pe apak ah. Ah, manga iko stang. Dek lagi apak pitih tang stang dah bali doh. Ipi, obi pi balak cross. Apo, Pak, ah? Ha. Itu anak apak, ah. Ha. Anak toncon, anak toncon. Anak urang kakak apak tu, ah. Ha, ha. Nyo lah larang den maambiak paraweh. Nyo larang yo ambiak ka paraweh? Ayo. Jaleh paraweh tu lah dari putiak den jago nah. Ha. Den usi-usi simpai siamang baruak. Kini lah ampia masak paraweh tu, alah punyo inyo lai kecek ni, Pak. Tolong, Pak, Pak apo lah cek lah, Pak Tatar inyo cek lah. Iyo, nyo awak juo inyo tu nah. Agiah ge lah gak saketek. Dami den magiahnyo sek, nyo lah katiko masak tu lah punyo inyo je. Salamo ko nyo dak tantu, dak pernah peduli nyo di parak tu deh. Oh, ketu inyo. Ah, meh tu. Kok mari nyo ko ya, apak agiah nyo kato ko. Ayo tolong apak atur cek lah. Pasai den caliak nyo, batumbuak den nyo ko nah kato ah. Jan, ndak buliah awak tumbuak-tumbuak tu deh. Awak juo jo nah. Sarumpun awak jo inyo nah. Indak bataratik deh, tu ah, indak bataratik deh. Ayo lah, Pak. Iyo, pelok-pelok peda ko, ha. Barantai indak, bastang indak. Iko basingajoan mah. Lah, Pak, den pai lu. Deh, deh, beko kok kamari ko, apak agiah nyo kata-kata mutiara kah. Ha, deh, deh. Lah, Pak, den pai lu deh. Ha. Eh, anak lai ko. Bagai se karajo. Oh. Ah, ang yang ngaku-ngaku tanah tu punyo ang. Eh, Intan bilo tibo ko? Baru tibo Intan. Dari patang. Iko pelek awak dulu ngan Intan. Ah, duduak, duduak lah. Duduak, Con, ko. Ah, masalah, Con. Inyo modiko tadi, Pak. Nyo buruang-buruang apak den tadi, disuruah lah. Nyo kecek apak den mati, apak ang bisuak ka mati nah, ceknyo. Nyo keko kecek Uyong tadi, ah, kecek anak apak. Yo, yo, suruah lah dong. Ambiak se lah, cek. Ndak ado situ-situ lah, cek. Ambiak lah. Tu cek Dolah. Yo. Ndak, inyo keceknyo tadi. Aduh, bini apak ni, bini urang nyo ambiak gai cek. Tu kecek Dolah tu. Ayo. Cek, itu kecek tadi, Pak. Ang adu-adu den jo adiak den. Ndak ado doh. Itu kecek Dolah, Pak. Ang kecek bini den lapan. Hah? Ang kecek bini urang yang den ambiak. Kecek Dolah tu nah, Pak. Ang pacah apak ang badunsanak. Hah? Hah? Indak, Pak. Alah gadang kini cang tu. Indak, Pak. Alah, alah, ya. Anakku keko e ko. Iya se lah. Ampun, Pak. Ndak bisa. Iko anak ko ndak dian aja. Inyo ka takah iko e sampai gadang e. Wah, umua lah 35, babini alun lai. Pak, Pak. Ibu ado. Ya. Pak Wo. Pak Wo, anak Pak Wo. Nyambembe ambiak paraweh ni. Itulah tadi kecek tadi, Des. Tadi inyo ndak ado nyabuik apo doh. Iyo. Ah, siko lah ang duduak lu. Are. Iyo, yang kecek iko bini kasambilan tadi ko. Aduh, cek-cek tu pir sabo apak ni mah. Ha, kan? Ih, yang bini kasambilan tu lah tau dak? Induak ang tu nah, barati tu induak ang nan kecek bini urang. Lah jaleh dah. Iyo, Pak. Aduh, cek-cek tu pir sabo apak ni mah. Ha, kan? Ih, yang bini kasambilan tu lah tau dak? Induak ang tu nah, barati tu induak ang nan kecek bini urang. Lah jaleh dah. Iyo, Pak. Oke, Pak. Itu nah, itu bini sambilan. Itu parak den nah. Aden punyo parak lah. Iyo, nyo kecek apak, apak ndak ado kuaso sinan tu doh, ceknyo. Nyo punyo lai, ceknyo. Nyo kecek apak lah ka mati, ceknyo. Oh, tak bisa model itu. Berang, den. Berang. Itu parak tu. Oh. Kamera roll, action. Mungkin ado STNK PKB ko mah. Turun lah.